Tabuk thingi tongnani joraya tabuk surinani jorase tabuk kaitini singsasa asuk thayung phasingo thangnani jorase tabuk poitobai kuplung ongnani jora tabuk mujesai pharaoni boskango basawi ningbai mung sakok khaimanya eba deal khaimanya hinnani jora kaitini asuk thayung phasingo thangnani sakni phanbaya sakni simabaya jisuo tongise ma thangnai tamni hinba kaitor jisuo tongise singno khairokma bai kholobo ning pholao bigra ongise jisuo kupulung ongise ma thangnai tamni hinba suknao thangna bagui jisuni mung simise rijago Hebrews chapter 4 verse 16 ake phaidi sing khatorui kaituni asuk thayung gana thanglayano aro sing khairokjaknai hake katchui sini nangma joratui sing khairokjagui subajaknai amen.